Lɛeslama-nwen a wid ɛzizen fell-i, lɛeslama-nwen a wid ɛzizen fell-i, d tizlit i d-yettilin gar urar n lxalat. Lɛeslama-nwen a leḥbab ara d-yeddun yid-i di tvidyut-agi, ad tḥeḍrem yid-neɣ urar n lxalat ara yersen ɣef wulawen-nwen. Urar i xedment tlawin n lḥerma, sut nnif d yiseɣ, tagi d tidukla n tlawin Tafat Usirem n taddart Iṣendlen di lɛerc n At Yeḥya di Micli. Anwa i s-yennan taqcict ur tesɛi ara amkan-is? Atan amek i qeblen talalit n teqcict di taddart Iṣendlen. Tawenza taseɛdit a gma ɛzizen. Urar n lxalat ara d-yeglun s tẓidanin, lesfenǧ d lemsemmen, tibuɣarin, icewwiqen d ucekkar, tizlatin, ccḍeḥ s umendil bu icruren, amendayer ad yettsiffi, atbaɛ ufus ad yettserfiq. Slan-d agemmaḍ, nnan-d ad isdum Rebbi lfuruḥ. ɣur-i. Ttɛu ṣṣenɛa deg ufus-is ad tqableḍ zzman. Bges qwem agus ur ttkateɣ laman. Sɛu ṣṣenɛa deg ufus-is ad tqableḍ zzman. Bges qwem agus. Akka, ih, annect-a akk d ṛṛuḥ n teqbaylit. Asefru d yal ṣṣenf n tsekla, yal awal s lmizan, yal tizlit d tamsirt n ttrebga d iwellihen. Neɣ tamẓi-w, ttxil-m a yelli, ur tettu lehdur-iw. Mi sɛiɣ ḥemmleɣ-kem, yessefraḥen udem-im. Rebbaɣ-kem, sseɣreɣ-kem, tecbiḍ tizyiwin-im. Mi sɛiɣ ḥemmleɣ-kem, yessefraḥen udem-im. Rebbaɣ-kem, sseɣreɣ-kem, tecbiḍ tizyiwin-im. Ɣef wasmi weṣṣaɣ-kem, tura abrid-im. Ɣef wasmi weṣṣaɣ-kem, tura abrid-im. A yelli, a yelli, tilfiɣ neɣ tamẓi-w. Ttxil-m a yelli, ur tettu lehdur-iw. A yelli. Tafat usirem tejmeɛ-d timɣarin d teslatin, timecṭaḥ d tmeqqranin, tid yeɣran s yimru xeddment di lbiru, tesɣer ddunit timsirin ur nfennu. nɣint, ur ukirent, d tisefruyin i icennun, ssawalent i tudert s teqbaylit. Timeɣriwin n Tafat Usirem ilaq ad yili deg-sent Dda Lwennas, imi d netta i d uzwu n teqbaylit. Sɛedda-d yid-kent lewqat igerrzen ifazen. Tanemmirt-nkent a tilawin Tafat Usirem. Yal urar ara texdem Tafat Usirem, ilaq deg-s ad yili Dda Lwennas, imi d netta i d uzwu n teqbaylit.